Lapan benar ada kajing sensar Presiden Jammu dan Kashmir, Kamban Tahu Sarkar Kekanun Omar Abdullah. Halo kajing syah setiap baba sendiki, patukit kajing bishar, ya argut, masubah setiap hakibor polit haduk arku itrik mentau benai. Ya 5G rollout lakmi lenti ban pedrung hadu sauspa sanpo milian $, haka yokakot, haka Jyoti Raditya Scindia Jongsnam Aja Saupo. Bulan pangkai Lok Sabha, Om Birla Unishimunta haka Inter Parliamentary Union Meeting mentakasi Geneva. Ke US India Strategy Partnership Forum kelatemu ban penlong yaga India Leadership Summit Arja Arpusau kebashisin sisnam New Delhi mentakasi menurra kajing kentiu haka yokakot bat kumju hakikot teknologi.